Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisarhaber.com. Her zaman bir haber önde. akhisarhaber.com. akhisarhaber.com'u tıklayın, bir farkınız olsun. Da stüdyo konuğumuz bir golcü Theofanis Gekas bizimle birlikte. Rıdvan Hacı Hüseyin de tercümede bize yardımcı olacak. Hoş geldiniz. Öncelikle stüdyomuza çok teşekkür ederiz. Stüdyomuza konuk olduğunuz için, zaman ayırdığınız için. Ben de çok teşekkür ettiğimi ifade ediyor. Benim için şereftir. Rıdvan, sana da çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim efendim. Evet, Gekas neler yapıyor? Transferde adı en çok konuşulan isimlerden bir tanesi. Herkesin merak ettiği bazı soruları kendisine yönelteceğiz. Şu anki son durumu alalım. Önce Akhisar'dan başlayalım. Akhisar Belediye ile Gekas arasındaki görüşmeler nasıl gidiyor? Son durum nedir? İsim Monadikos bu Oli Milanese Türkiye. Toti pote top sepia ma de papas. Αλλά πρώτα θέλω να ξεκινήσουμε με την Akhisar Spor. Τι έχουμε, τι τελευταία νέα έχουμε για την Akhisar Spor. Με την Akhisar είμαι ελεύθερος. Δεν έχω κανένα συμβόλαιο, είμαι απολύτως ελεύθερος. Akhisar Spor'la ilgili serbestim diyor. Bir kontratımız yok. Mevcut bir kontratımız bulunmuyor. Şu an serbestim diyor. Αν δεν είχα συμβόλαιο, αν είχα συμβόλαιο μάλλον, θα ήμουν ήδη εκεί πέρα και θα έκανα προπονήσεις κανονικά με την ομάδα. Kontratım olmuş olsa iyiydi. Şu an takımla birlikte çalışıyor olurdum. İlk geldiğinde ilk yarım sezon artı bir yıl gibi algılandı kamuoyunda, bu şekilde lanse edildi bir anlamda. O nedenle belki de bu karışıklık meydana geldi. Bu konuyla ilgili de kısa bir açıklama rica edebiliriz kendisi. Πρώτον, η πρώτη φορά όταν είχε έρθει για μισό σεζόν και συν ένα. Και αυτό όλος ο κόσμος μπορεί αυτό να καταλάβει, αυτό τι έχεις να πεις. Είχα υπογράψει για 1,5 χρόνο, αλλά ισχύει το 6 μήνες και το καλοκαίρι όταν θα τελειώσουν οι 6 μήνες, δεν έχουμε βάλει ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Θα καθόμαστε τον 15 Ιουνίου να μιλήσουμε και αν τα βρίσκαμε στο οικονομικό θα έμεινα στην ομάδα. Από τη στιγμή που δεν τα βρήκαμε στο οικονομικό δεν μπορώ να προχωρήσω ένα συμβόλαιο το οποίο είναι κενό. Anlaşmamız bir sezon 1,5 yıllıktı. Fakat sezon sonu bittiyse maç sezon sonu lig bittiğinde oturup bir araya gelip anlaşmaya uzlaşmak için çaba gösterecektik. Fakat bu olmadı. Anlaşma sağlamadık. Maddiyatta buluşamadık, bir araya gelemedik. Bunun için serbest kaldım. Akhisar'la şu anda herhangi bir görüşme devam etmiyor anladım. Hayır, sana, kesinlikle öyle. Evet. Peki başka takımlardan, Türkiye'de diğer takımlardan teklif aldı mı? Εξπαρή, με πολλές ομάδες πρότασης σε Τουρκία. Έχω συζητήσεις, αλλά με έχει καθυστέρησει λίγο το ότι η ομάδα μου, η Akhisar, ο πρόεδρος και ο προπονητής βγαίνουν όλη την ώρα συνέχεια και λένε ότι έχω συμβόλαιο, έχω συμβόλαιο, έχω συμβόλαιο και παίρνουν τους άλλους ομάδες και ενημερώνουν ότι έχω συμβόλαιο. Αυτό με καθυστέρει πάρα πολύ γιατί όλοι πιστεύουν ότι εγώ έχω συμβόλαιο με την ομάδα. Προσπαθώ να μου κάνουν κακό. Τεκλικφέρ άλδεμ. Türkiye'de de başka takımlardan da teklifler aldım. Fakat diyor Akhisar Spor Başkanı ve teknik hocası diğer takımları arayıp bizimle hala kontratı bulunuyor diye ifade veriyorlar. Bir yalan beyanette bulunuyorlar. Ve bu bana bana bilmiyorum kötülük herhalde. Kötülük mü yapmak istiyorlar? Bunu anlamış değilim. Bu bana kötü yansıyor. Yani bu benim gecikmesinde bir takımla anlaşıp gecikmemde çok faktörü, büyük faktörü oluyor. Yani şu anda tekrar etmek gerekirse herhangi bir takımla Akhisar'da dahil olmak üzere bir anlaşması yok. Herhangi bir takıma gidebilme özgürlüğüne sahip. Yana katılamayı ότι είσαι ελεύθερος, δεν έχεις με την Akhisar Spor κανένα συμβόλαιο και ότι μπορείς να πας σε όποια ομάδα θες στη Τουρκία. Ναι, αυτό είναι. Evet, kesinlikle. Peki takım ismi yeniden öğrenebilir miyiz? Hangi takımlardan transfer teklifi aldı? Hep merak ediliyor. Üç büyüklerden, dört büyüklerden transfer teklifi alıyor mu ya da diğer Anadolu takımlarından? Μπορούμε να μάθουμε τα ονόματα από ποιες ομάδες έχουμε πάρει προτάσεις από τρεις με τους μεγάλους, γιατί όλος ο κόσμος θέλει να μάθει. Δεν μπορώ να πω ποιες ομάδες έχω, αλλά συζητάμε πάρα πολλές ομάδες. Το θέμα είναι ότι αυτό με καθυστέρησε πάρα πολύ και μου έκανε κακό σε μένα. Μπορούσα να είχα υπογράψει ήδη σε ομάδα, αλλά το ότι η ομάδα, η Akhisar έβγαζε ότι είχα συμβόλαιο και αυτό με καθυστέρησε πάρα πολύ. Αλλά σε λίγες μέρες πιστεύω θα έχω τελειώσει και θα πω την ομάδα που θα είμαι. Birçok takımla görüşmemi sürüyor, hala görüşmemi sürüyor. Fakat tam isim olarak vermem doğru olmaz. Fakat diyor ki yine de Akhisar Spor'un bu yalan beyanatlarda bulunması benim bu gecikmesine neden olan faktördür. Peki bu arada herhangi bir takımla birlikte değilken nasıl bir antrenman programı izliyor, neler yapıyor? Başka bir kendi ülkesinde mi, Türkiye'de mi nasıl çalışmalar gerçekleştiriyor fit kalabilmek, sezona hazırlanabilmek adına?
Τώρα που δεν προπονήσε, με πού προπονήσε, τι έκανες όλο το καλοκαίρι για να είσαι... Είχα προσωπικό γυμναστή και δούλευα δύο φορές τη μέρα προπονήσε. Αυτή τη στιγμή είσαι με ένα σε 80% και αν μπω με την ομάδα, σε δύο-τρεις μέρες πιστεύω ότι θα είμαι καλά. Profesyonel çalıştırıcım vardı. Günde iki kez antrenmana çıkıyordum. Ve kendimi çok zinde hissediyorum. 2-3 günde takımla herhangi bir takımla anlaşma sağladığımızda 2-3 günde hazır olurum diye inanıyorum. Hep Türkiye'de özellikle onu sezon ortalarında sonradan takımlarımıza Samsun Spor, Akhisar Belediye'ye dahil oldu. Ama gelir gelmez çok büyük etkiler yarattı. Çok önemli goller attı. Bir sezon başından izlemeye başlayamadık Gekas'ı. Bu ilk hafta yine kaçırdık. Acaba onu Türkiye'de sezon başında bu kez izleyebilecek miyiz? Ne düşünüyorsun? Sinekesi Türkiye opadaki ekserfiz defteri. Sodeftisi defteri gira ekserfizi Türkiye. Ke olu ta gol ta evazes. Faporesme ke fetos ehazes. Tutti protagonisti. Και θα μπορέσουμε να ζητούμε φέτος από το ξεκίνημα, από την αρχή. Εύχομαι να τελειώσω γρήγορα και να ξεκινήσω μια σεζόν γεμάτη, έτσι ώστε να δούμε στο τέλος τι ταμείο θα κάνουμε. İnşallah diye çok bir an önce biter diyor ve bir an önce göreceğiz diye başlamak isterim diyor ben de. Birçok takımın taraftarı Twitter'da olsun, sosyal medyada olsun kendisine olan sevgilerini, ilgilerini dile getiriyorlar. Takımlarında görmek istiyorlar. Türkiye'de kendisine duyulan bu sevgi hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor? Πάρα πολύ οπαδοί της Τουρκίας σε όλες τις ομάδες. Σε αγαπάνε πάρα πολύ και το γράφουν και στο Twitter και το ανακοινώνουν παντού. Για αυτή την αγάπη τι σκέφτεσαι, τι έχεις να πεις? Γι' αυτό άλλωστε θέλω να μείνω και στην Τουρκία γιατί έδειξε ο κόσμος ότι με αγαπάει πάρα πολύ. Τους ανταποδίδω την αγάπη που έχω και εύχομαι του χρόνου να είμαι ακόμα και πάλι στην Τουρκία έτσι ώστε να είμαι και εγώ ευχαριστημένος. Bu sevgiyi bildiğim için de Türkiye'de kalmak istiyorum. Beni sevdiklerini biliyorum ve bu nedenden ötürü de Türkiye'de kalmayı çok isterdim. Peki sezon başladı. Geçen yıl attığı gollerle bir anlamda Akhisar'ı ligde tutmuştu Gekas. Bu sezona da ilk hafta galibiyetle, liderlikle başladı Akhisar. Bu arada çok özür diliyorum. Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'ın bir açıklaması var, izleyelim. Sorry. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Biz de onun için bulduğumuza geldik. Sağ olun. Çok kısa bir açıklama oldu Sayın Başkan'dan. Detayları daha sonra alacağız. Özür diliyorum sizden öncelikle. Tekrar dönelim. Ligin şu an ilk haftasını genel olarak takımları nasıl değerlendiriyor? Akhisar lider tamamladı ilk haftayı. Tek izin biz yatıp proti evdomada bu kusekini sanır liyagonistik esti Türkiye. Akhisar Spor olaklıyorsa proti. Εντάξει, κέρδισε 3-1 την Ελλάδα και ήταν πολύ καλό για την Akhisar να κερδίσει το παιχνίδι αυτό. Από εκεί πέρα πιστεύω ότι ήταν λίγο παράξενα αποτελέσματα, ειδικά τη Κόνια Σπορ με την Fenerbahçe από 0-2-3-2. Αλλά τα άλλα πιστεύω ήταν όλο λογικά. Τα Akhisar Spor iyi bir başlangıç yaptığına inanıyorum hiçbir bir skorla ilgili. Onun dışında diğer takımların beni etkilerini Konyaspor'un sürpriz yapmasıdır. 2-0'dan 3-2 başarması büyük bir başarı. Biraz ilginç. Ligde yeni transferler de oldu. İlk hafta da oynandı. Hoşuna giden, beğendiği golcüler kendi bölgesinden soralım. Kimler Türkiye'de? Türkiye Spor'da takımda kanalı kemeli kenurus metagrafes ekume. Suarez'e kanenas kapius kenurus. Εντάξει, τώρα αυτή τη στιγμή θα δείξει η πορεία. Δεν μπορούμε να πούμε ότι τώρα αυτή τη στιγμή είναι πολύ καλή. Στο τέλος θα δείξει. İlk haftada bir şey söylemek doğru olmaz. Zaman gösterecek kimin, hangi futbolcunun hangi başarılar sağladığını zaman gösterecek. Peki ligimize bu kadar çabuk uyum sağlayıp birdenbire goller atmasını neye bağlıyor? Oyun stili, tarzı Süper Lig'e uygun mu? Daha önce Almanya'da da gerçi birçok takımda oynayıp gollerini atıyordu. Bu konuda ne düşünüyor? Tonavaj tosu ev kolesi, stu protafimi tis Türkiye'ye zgol. Tuti, ti, kesi Germania vasika evazes. Αυτό είναι το ταλέντο μου. Δούλεψα πάνω σε αυτό. Το είχα και μέσα μου το ταλέντο να βάζω γκολ. Πιστεύω δεν χρειάζεται πάρα πολλά. Bu benim uzmanlık alanım, bu benim mesleğim ve bunun içinde inanıyorum ki yani bu benim bana olan bir özel bir yetenek. Evet, gerçekten de öyle. 33 yaşında milli takımı soracağım. Dünya Kupası şansını Yunanistan'ın nasıl değerlendiriyor? Dünya Kupası'na katılmak kuşkusuz onun için çok önemli olmalı kariyeri açısından. Belki bir sonraki Dünya Kupası'nda belki de yaşı itibariyle yer alamayacak. Bu konuda Yunanistan milli takımının
şansını nasıl değerlendiriyor, durumunu nasıl değerlendiriyor? Dedi ki 72 ομάδε τι προβλέπει και ότι είσαι 33 χρόνων και πιστεύει ότι μπορεί και να είναι το τελευταίο σου χρόνο στην εθνική ομάδα. Εντάξει, πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι η ομάδα έχει μεγάλη τύχη να πάει στη Βραζιλία. Έχουμε τον αγώνα μπαράζ. Οπωσδήποτε είμαστε σαν δεύτερη, πιστεύω ότι θα περάσουμε. Τη Γιουνανίστη Μίλη Τακμίντζεν Κιτμέσιν Ινανίωρμ και Τσόκ Μπιουξιάνσε, Τσόκ Μπιουξιάνσε Ολδούνα Ινανίωρμ. Μου το κακή τη Τζέκτερ, διό. Τσόκ και σε ο Παραζόνι Τζάμ, Κιντζή και Τσέκβιλε. Παραζόνι, μου το κακή τη Τζέσ. Από εκεί πέρα το πότε θα σταματήσω αυτό θα δείξει το πότε θα πω ότι είμαι σε ηλικία να σταματήσω. Για σολάρακ τα νέα ζαμάν πρακατζάμου, όνα ζαμάν γιοστεριζέκ. Yani şu an bir şey söyleyemem. Peki milli takım demişken Beşiktaş'ın Holebas'la ilgilendiği haberleri var. Holebas'ı ne kadar tanıyor? Onun hakkında neler bize söyleyebilir? Çünkü ama όπως είπαμε, υπάρχουν φήμες για τη Beşiktaş που για τον Holebas ενδιαφέρονται. Ξέρεις τίποτα, έχεις να πεις? Ναι, όχι, δεν ξέρω κάτι γι' αυτό. Και εγώ μέσω της εφημερίδας βλέπω. Ben de gazeteden okuyorum. Bir şey diyemem, bilmiyorum. Bir bilgim yok. Bununla ilgili. Peki transfer konusunda ilgili değil de Holebas'la ilgili ne? Ya ton Holebas, ton Gnoris, ton Holebas. Nasıl değerlendirecek? Nasıl ekip olacak? Λόγω της εθνικής που είναι κιόλας, είναι ένας καλός ποδοσφαιριστής και πιστεύω θα είναι ένα μεγάλο βήμα για αυτό να έρθει εδώ πέρα. Çok büyük bir futbolcu ve buraya geldiğinde çok başarılı olacağına inandığım bir futbolcu. O zaman kendisine çok teşekkür ederim. Umarız bir an önce ligimizde gollerini izlemeye devam ederiz. Εύχεται να σε δούμε γρήγορα, σύντομα στο πρωτάθλημα της Τουρκίας. Ben de çok teşekkür ediyorum. Rıdvan Hacı Hüseyin, sana da çok teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim efendim. Dolayı. Görüşmek üzere diyelim. Yakasa da devam edelim Süper Lig haberleriyle. Süper Lig'de sezonu 3 puanla başlayan Kayseri Spor'a kötü haber geldi. Sırp savunmacı Marko Simic en az 6 hafta sahalardan uzak kalacak. Sarı Kırmızı takımın ilk haftasında...